Әттен, мен кесенбі күні таңертең сағат 8:20-да тұрамын. Я встаю в понедельник утром в 8:00. Сосын беті қолымды жуып, таңға сында ішемін. Потом я умываюсь и завтракаю. Одан кейін орыс тілі үйірмесіне барамын. Потом я иду в кружок русского языка. Сосын үйге келіп, түскі асымды ішіп, мектепке барамын. Потом прихожу домой, обедаю и иду в школу. Мектептен сағат 18:45-те шығып, үйге барамын. В 18:45 я выхожу из школы и прихожу домой. Сосын кешкі асымды ішіп, сабағымды қараймын. После этого я ужинаю и делаю домашнее задание. Мен соңында ұйықтаймын. В конце я буду спать. Менің барлық 5 күнім осылай өтеді. Все мои 5 утренних дней приходят так. Проходят, да.